Woman yard without warrant, everything. And yuh still laugh on a video, nuh hear di laughing. And a laugh. Dat mean seh a weh yuh have plan long time. A gimmicks, a carelessness, dem fi tek off a frontline duty, bredda, and go inna office, go clean in deh. Dem fi go a dem yard. A dem yard dem fi go. Think a joke. Di fuck? I first never see Rose so emotional. All my life I see Rose pon dis. Mi never see Rose down like dis. Mi cyaan stop cry, Cheese. Mi cyaan stop cry. No, yuh feel it. All mi a tell seh God Mi cyaan stop. Oh, a four corner need dem. A mi bed mi a go, 'cause mi cyaan stop cry. But this is Rose, yuh need people to talk to. Mi cyaan talk to nobody. I better, if yuh nuh do dat, yuh go stress more. Mi a tell yuh, Rose. Mi shame. Shame like a dog. Mi shame, 'cause mi never do dis yet. Not even when mi a grind, mi nuh video myself. Imagine. And dat hurt mi. Jesus, dat hurt mi di most inna life. Dem fi go down. Dirty policeman, unu. Dem, there's no good officer of the law. Dirty police, yuh call dem dirty police. And yuh waan hear dem a laugh, a dat hurt, yuh know. Even when mi see di woman inna her house, tek down di phone, do unu job. Unu never haffi a record. And it's not a self, it's not di body cam dat. Dem feel seh, dem feel seh funny. I go dem, and di phone can, yuh can delete it. Dem feel like di people dem come one, dem done video it already. Dem did haffi send somebody. Dem did have to send somebody, dem done video it already. Dem did have to send it to anybody. Dem never have to send it to anybody. Triple. Dat mean seh somebody send dem over. Dem feel like seh, man, when dem do it, it was going to be a gimmick. Dem never know seh half a people dem never know seh people woulda come together. Dem nuh know seh people nuh like dem something deh. People nuh like dem something. Joke a joke, gimmicks a gimmicks, serious thing a serious thing. Unu go away. Dem expect everybody fi laugh off her, laugh off her 'cause she naked. Dem nuh expect nobody fi stand up fi her. If it were anybody else but a police. Right. Shame on di JCF. Constabulary, unu is a dog shit. I don't rate dat fi true. Unu should be ashamed of unuself. Each and every one a unu. And unu, weh di man name weh di three stripe constable? All unu constable inna unu office. All him is a shit house. What kind of thing dat unu send pon road? Rosalie, mek one video. I explain everything and mek people dem tag Andrew Holness. Him can play Boniface to 15,000. Exactly. Mek one video. Andrew. And mek one video, explain everything in the most respectable way. And mek everybody tag Andrew Holness. Do it in the most respectable way. Nobody cuss and go on. Just explain what took place and get him involved. 'Cause him can't play blind eye to so much act. Mad. Dis a di worst thing mi ever see happen so far in a long while. And still get a lawyer fi do weh him fi do. Yuh hear TikTok every day pon live when him a give a house. When dem go inna people house, go, Jamaica when dem go inna people house, go confiscate people money dem and find di big long gun dem, dem nah video it. Dem nah video di money dem. Don't make yuh hear about it, yuh nah see no video, yuh nah see no picture. But dem a video people. Dem nah go, dem go fight crime and go fi di gunman dem, dem fraid. Dem nah video di long gun dem and di bloodclaat heap a money dem pile up. Yuh only can hear bout it. But dem a come fi one lady weh cyaan do nobody nothing. Weh never commit no crime, weh never kill nobody. I get treat like shit. Dem video her and dem a video di rest a things dem. Fuck. Right now, Rose, justice to Rose and di dirty police dem down a Jamaica. Oh. Man, dem feel like seh everybody dat come bring him down. Dem think everybody dat come bring him down, man. Yeah, people pon yah weh laugh at people weh nuh support nonsense, bro. I tell mi know about, yeah, people weh laugh at yuh differently, yuh know. But dis one nuh fi nobody laugh at, bro. So people dem nah go laugh. People dem a go laugh funny. Can't do dat, bredda. Woman have him privacy inna him house, bredda. But nah talk bout no house, bredda. And everybody house a go kingdom up. Oh, so nuh nothing dat, but dem fuck up, man. Dem shoulda do dat. Dem wrong, yo. Can't do anything deh, bro. Can't do anything deh, bredda. But privacy, bro. Go with yuh video in. Weh yuh video for? I go Cash App pin pon di screen. She a try put $1,000 together fi go get a lawyer Monday, guys. I nuh like a body cam or nothing. Go everywhere with it. Go everywhere with di Rose. All pon TVJ, CNN. All bout. Everywhere with it. Everywhere with it. Go share a story.